Silav çawanin bîneran. Hêviya min ew e hîn hemî gelek gelek baş bin û di jiyaneke aram de bijîn. Ez Viyan Ebas im di gel hewe de bim bo maweyê pêşkêşkirina bernameyê Warîn. Bernameyê Warîn bernamek e ku dê her car gundekî bin, her car dê li warekî bin. Dê seredana wan gunda kein ka aye ev gund e çi ciyawazî bi ser de hatiye di gel jiyara borî. Ev rûke jî ez li gundekî me Ew jî gundê Zivingê ye. Wek ya diyar li pişt min diyar diket. Em ê tatîn da kolan kolan, mal mal bizanîn ka aya ev jiyane ça diborî di vî gundî de, ka aya wekî caran e yan jî guharankarîn bi ser de hatiye. Ez ya dîmenê gelek ciwan dibînim. Eger we divêt hîn jî dîmenê ciwan bînin bi rêka çavkê kamîra Nîber TV dê mîn ne digel me. Kurdistaya rengîn e, hemî girk û kanîn e. Kurdistaya rengîn e, hemî girk û kanîn e. Bila dinya bizanî, bila dinya bizanî. Behişta serzemîn e, behişta serzemîn e, behişta. Belê temaşevanên hêja û xweşdivî. Nûke jî em ê li Mala muxtarê gundê Zivingê ew jî Mam Ebdurehman e û hevjîna wî Xatên Hesna. Çawanî Mam baş î? Ser çava bi xêr hatin xêr hatina we têm qenatên wî ber yanî spasiya we têm ku ev zehmete kêşa wî hûn hatine verê çav pêkenê li gel me bikin û li gel gundî bikin û pisyarê xelkê berê bikin ka çi jiyara xwe derbasî de û xêr hatina we têm dubare. Xala tu we baş î? Baş e, Xuda emrê we dirêj bike, gera bi xêr hatin ser çava. Mam tu wek muxtarê vî gundî. Carê destpêkê em pisyara navê vî gundî bikin. Navê Zivingê ji çi hatiye? Bo çi dibêjinê Zivingê? Navê Zivingê qedîm û zeman nihal in, şîv in, şkeft in. Peyva wî ji nihal û şkeft û gelyaya hatî peyva gundê Zivingê. Bele. Hîn çend serok xêzan vî gundî na nûke? 17 xêzan hazir in gundî. 17 jî pêşemba û eyniyan têne vêrê hazir dibin xaniyê tên tên wek siyahet wek sefre wek geriyan xelkê gundî ne. 17 mal tên û çin û 17 mal jî xwecih in. Mam heke em bêjin çend îcax in, çend binemal in di gundî de? Li gundî de qedîm heşt îcax in. Çi û çi ne? Navê te wan bêjim. Îcaxa mala Simahîlê Hecî Nezîr ye, îcaxa mala Silêmanê Hemzê ye, îcaxa Cindî Mişext ye, îcaxa Fetehê Mîrza ye, îcaxa Ebdulqadirê Mîsa ye. Ev e îcax yanî pêk tê heşt îcaxa. Û hewa têkelî gelek heye? Têkeliya me ji berê were vê gavê hemî çûne Duhokê xelabet. Hema berê hemî li gundî li devê bûn wek aîlekî, wek malekê, wek xêzanekê bûn. Yanî êkî ne sax ba harîkariya wî tate kirin ji dara, ji çilî, ji erzaqî, ji hemî nehiya ve. Yanî êkî ne sax ba, êkî neşaba şolê xwe biket, êkî Muşkîlek heba, êk pêşmergeh ba bi dinyayê ve ba. Yanî şûlê wî jî dihate kirin wekî êkê her wekî hazir li mala xwe. Yanî wesa tarîkar bûn gel êk û du û wek birayê têk bûn. Hewa xizmanî jî gelek heye. Xizmanî jî me ya li gelek heye. Hindî şiya bane û êk û du viya ba xelkê gundî jinkê xwe dane mirovê xwe. Heke vêca rizq neba an êk û du neviya ba dane der û cîrana jî. Belê. Mam em bijîn gundê we gundê Zivinkê. Dewrûberê we kî ne û ser çi nahiye ve çi bajar ve ye? Dewrûberê gundê me ser nahiya Mangêşkê ve ye, cîranên me Benda ye, Xilbîş ye, Dawdiyê ye, Gulê ye, Geberaskê ye, Zêwka Kendala ye. Ev e şeş gund cîranê gundê Zivingê ne. Ha têkelî digel wan jî heye. Belê me têkelî ji berê were li gel wan jî hey, wek behiya, wek dewata, wek seredana nesaxa, yanî mistemir bûn gelek yanî mirovaniya me ya bi quwet bû. Belê. Ma meger em bêjin hewe di gundî de çi heywanet hene yên bi xwe dan dikin? Vê gavê haliyen an berê? Berê jî û nûke jî. Hindîke berê bû me pazê spî hebû, biznê reş hebû, haşay rêwe, çêl û hêwan û ker û hasp û hêstir û eve hemî me hebûn me xwe dan kirin û jiyara me ser hindê bû, ser bê mana pazê û heywanetî bû û vê gavê Du sê malekayê hey, pazê hey, hemiyanî ne, xudan nacin, xudan meaş in, tune waciba, tune bi dinyayê ve, yên vê gavê neşên pazê xudan kin wekî berê. Mam û te di berê de çi çi heywan hebûn te te bi xwe? Min bi xwe berê de el dev bavê xwe wan bûm, me pazê spî hebû û heywanê reş ga reş em dibêjinê û haşayê rûyê ve ker û hêstir me hebûn. Me şolê gunda pê debir kir. Belê. Mam gencîniya xwe de te çi kar kiriye? Wek tu cihêlek yanî te çi dikir wek tu spêdê rot bû ve heta gehişte êvarî rojana xwe te çawa diborand? Wextê spêdê em rot bûne ve têşta xwe me dixwar da çîne şolê aqarî yan rez bû yan bîstan bû yan şolê felahetê genm û nûk û nîsk û ev tiştê tosa jî me dikirin. Yanî şolê aqarî bû yê felahetê yê kirmancî em dibînê kirmancî û felahet. Yanî rawistan nebû êk roja bi tinê jî rawistan nebû. Li bîrahiyên min sala şêstê heta sala heftê gundê me Benda, Zêwkê, Xilbîşî van gunda xira êk Kesî bi meaş nebû, mûçe newergirt. Hemî bi destê xwe şolê xwe dikir û jiyara xwe dabîn kir û sewre bû, hereke jî bû û me meîşetê xwe derbas dikir. Û heko hîn tatîne ve. Hewe wextê bên vedanê hebû yan hîngî jî hewe şolê dikirin? Wextê em tatîne ve bes heywan bû. Wextê me heywanê xwe dakirban. Bêhvedana me bû saet neh An dehê em tinivistîn. Ne wekî vê gavê an têlefizyon bûn an mobayîl bûn ma ba ne pê ve heta saet êk û du û sê û hema saet neh an deh em tinivistîn spêdê em ji kar radibûn maşallah heke bijîn wekî kewî bûn heke bi axivneka me kurdî bijîn da rabîn saxlem peyt wekî kewî. Pa şevbêrê dixwe kengî dikirin? Yanî şevbêrî dirêj in? Şevbêriyê dixwe me nedikirin îlla me gotê şeverok an distarhêr yanî mala payîza me distartê da li malekê xirbin da hevranê wan bo hêrin wekî savarî wekî danhêrkî da bo yên heta spêdê cihêlê gundî kiçik û kurik wek xişk û birayê tê bûn. Da li wê malê bûn, da distarê wan hêrin heta spêdê heke wekî dî şev bêrî kêm bûn. Belê. Baş e, pisyara te bikin xalet. Te gencîniya xwe de, cihêliniya xwe de te çi kar kiriye? Hema şolê mal bû, ya qarî bû, ya eyalî bû. Heman pê ve bûn şev û roj. Erê wala. Me girtî nûke zemanê berê ye. Ev e bo spê de tu rabûyî, dê çawa roja xwe borînî? Xwedê hema da rabî nivêjê di xwe keyn û nanê xwe pêjîn û têşta xwe çêkeyn û meşka xwe pê vekeyn û çavê xwe deyne eyalî û heta êvarî vica piştî nîvro da çîne ana qariyan da şûla keyn malan da xwe mijîl keyn heta êvarî. Ev e karê rojane bû? Belê. Hewa rojane nan çêdikir? Erê bi Xwedê her roj spêdê me nan çêdikir. Bo çi hewa serek ne çêdikir? Niza bi Xwedê ne dizanî niza çawa. Hema her roj spêdê da deh pazdeh ka mala bû sîha çila ya bû şiya kêm da piçeka pêş. Heta roja dî spêdê careka dî da pêş te be. Û ji bilî şûlê di malê te şûlê harî mamê min Ebdurehmanî jî kiriye? Erê bi Xwedê min ya qarî cê kirî û yê mal jî min ê kirî. Û te çi bêrî kiriye? Çi şûlê dî kirine? Xwedê em çûne bêrê me meşkiyan û me hemî şûlê dikirî. Wextê hewe meşkî hewe dikire çi û çi? Xwedê dikire penîr û dikire dew û dikire jajî. Mam em pisyareka dî bikîn. Te xaleta min Husna çawa niyasiye? Em gundî bûn û em min got ev wekî destpêkê em hemî wek xêzanekî wek mirovê tê bûn. Em cîranê tê jî bûn. Yanî ji dûr ve ku wextê ê ku du me dît min got dayik û bavên min bo min bixwazin. Heke da me baş heke neda jî çune. Ne wekî vê gavê bû ku haşa heşê ku du bikin an xeletiyek tê de bit. Bawer bike bo min xwest. Û şinîka piştîngê min gote dayika xwe ka bexdê ka ya can e ana kirê te, min wesa ne bexdê xwedê wekîle ka ya can e ana kirê te. Yanî hosa me derbas kir. Piştî bû min xwastî heke çûba me aqarî ew ket ber rêka min patka xwe wê patka xwe da min min jî patka xwe da wê heta em şê ku du diborîn. Ne me silavê ku du dikir û ne me bexd dayê ku du û ne em gelê ku du dikenîn a Eve demê xwastinê da. Eve demê me ya xwastî yanî ya bo min xwastî ku dê bo min înin. Yanî a berê hosa bû. Û yê di vê gavê hûn hemî dizanin ka bi çi şikil e û bi çi sîwa ye. Bele. Bes mam çi te nedîtbû te dil ser hebû? Xwedê li gundî bû min dîtbû min bi wî çavî nebexidabûyê ka çavekî xelend min nebexidabûyê. Yanî hema min dîtbû wiha jinke û zelam e û ya zelam baş e û tê tu çit û yanî heykelê wê û yanî hema hosa min dîtbû. Yanî bi wî çavî ez çend car car çûme mala wan eyda seredana ewa min wesa bi wî çavî nebexidayê ku hema ku bijîm ez ê vê jinkê bi xwe xwazim. Yani berê wasa bû. Belê. Xalet, te jî dil ser mavê min hebû yan hema sidfa bû çêbû? Xwedê hema sidfe bû. Boçî dilê mavê min nehêle bêje min dil ser hebû? Na walla manê me ê ku di nedît bû bi Xwedê. Hema me ku ê ku di dît patka xwe da ê ku di heş me bi xwe çû. Û te kengî mamê min dît? Min çi ca mamê heykelê ji dîr ve dîtbû. Walla min nedîtbû. Yanî piştî tu bûye xêzana wî şinîka te dît? Belê epa me dîtbû wisa bes manê min wekî mirov hemî ya dibînit wisa. Wekî dî min nedîtbû. Xala bi me behs daweta xwe bike. Daweta te çawa bû? Xwedê daweta me hema bi dewara bû. Em dewarî siyar kîn û zûr da bi gundî da birîn û genim me da dikir û ferek ferek da û em birîn kîne zûr ve. Bû çi? Edet bû yan hema da bîgê? Beriya wisa bû manê. Û da perda para veken û da çine pişt perdê ra. Ne ştî vê gavê bû dît vanê mirov. Kes tu jî nedît bû? Ne ne. Heta mamê min tu dîtî. Na çê bi tu wisa bû berê nisa çi modêl bû ya wisa bû. Û mam bû te çawa bû roja daweta te? Bû min hema wextê înay ya perde kirî bû yanî îlla miroveka me çûba daxil defwêyeke ya mabeyna wê û mirova ya perde kirî bû xwe heta mabeyna wê û jinkê di gundî eyalê di gundî perde bû yanî Çi jinka mam? Gotê perî yanî ji ber qedr û qîmetî çê nabit hemî kes bibîne an hemî kes se'kenê an hemî kes yanî ya qedr û qîmet bû. Zavay bi qedr û qîmet bû yanî bîka bi qedr û qîmet bû berê ya parastî bû ya peçinî bû libasê wanî law bû kiras fîstan bûn kefîç serî bû ne zantiyê wan tirêj bûn û ne pêt wan haşa rêwe tirêj bûn û yanî gelek sitare bûn û gelek mazbît bûn. Û hema bî ku zavaniya berê ya hosa bû, ne wek ya vê gavê bû. Bes vê gavê jî ez pê keyfxweştir im şêd berê, bî ku zavaniyê berê şêd vê gavê. Boçî? Êd berê parastî bûn, êd berê sitare bûn, êd berê maqîl bûn, êd berê yanî yê vê gavê manê hîn xwe dibînin. Yani mirov şerm dike bar bike hindek bî ku zava bere xidê pişta wê ya rîsa heta nav mila. An zantiyê wê dirîştin, an serê wê yê veçirî yê daye ber helaqa. Yani pîşekî bû min gelek ana xweşe wextê ez ev vî şîwetî dibînim. Erê wala. Mam demê berê de edetek hebû. Gel zavay dikir, pêlavoyî dizî. Ev çende bi serê te jî hatiye yan ne? Ne çi tişt wasa bi ser me ne bes gundiya kewalek ji mala me bir Got misteheq in kurê wan ê biya zava bizneka me bir ser jê kir cihêla biznek bir ser jê kir û xwar. Yani keysê xwe li hewe dît. Yani keysê xwe li hewe kurê wan ê biya zava û ew misteheq in em ciza keyn û pazeka wan bixwin. Yani em jî pê keyf xweş bûn keyfa me jî hat yani pazek bir xwar biznek bir xwar cihêla afiyet bit û keyfa me jî xweş bû. Xalet. Mamê min Ax serê te da kiribû wekî bere. Sênîke gir hereng serê min da min jîn de xeber gotin min got ev e ma xelk wisa bi serê xelkî Pa ma te got dilê min dilê me ser bû û nizanim çi ev e te xaleta min nekuştî roja yekê. Ew ez ser banî bûm û ew li xwarê hatin. Min hind em ji xwe xilas bûn û me şerm şê ku ditir û me şerm ji xelkî dikir çavê hemiyayê li mirovî sênîk dana bû erdî hindek çiklêt û hindek pare tê de bûn. Parê berê asin bû 10 filis û 5 filis û derhem û tişt wasa bûn. Û hinde çiklêt. Min jî wisa pê xwe da sênîkê ku da bi serî da min xwe xwe neçema jî min bi destî bi serî dane kir. Sênî çi di vê re serê wê dikevit. Mam em behsê muxtariyê te bikin. Ev e çend sal e tu muxtar? 2012 were ez muxtar im. Ev e 2020 e. Ev e 8 sal e. Çawa muxtarî? Muxtarî gelek gelek ya baş e. Rêz û îhtiram li muxtarî têne girtin nehya gundiya ve, nehya dahêrêt hikûmetê ve. Û bes muxtarî geleka bi ser gêj ye, geleka bi arêşe ye. Vên muxtar dirêj şol ket, vên muxtar edil şol ket, vên muxtar ferqî û cudahiyê nexte mabeyna kurê xwe û gundiyê xwe û xelkekê ji derve. Vên muxtar wextê xwe can gel gundiya borînit. Vên muxtar yê aqil bitê rêveber bil gel dahêrêt hikûmetê wextê xwe dirist bi rêvebet. Yanî edil şol ket û yê baş bit û heta bi şêj derheqê muxtariyê derkevit. Nûke ji her wekî berê ye ku tu destpêkê bûye muxtar yan ne? Yanî bo têkeliya gundiya gel te reftara wa. Xwedê hema gundî mane wekî min gotî destpêkê ku hemî mirovê têkin hema ev tara wan gel min gelek gelek ya baş e yanî xwe şolekî jî îhtîmale bêj min neken yanî. Yanî wa tu hilbijartî bîya muxtar? Belê belê gundiya belê. Ew ê vê gavê xelkê vê gavê cihêlên me yê di vê gavê êk kir şolekî wesa nayêt. Boçî mam? Bawer bike ji deh cihêla hijmêre êk an du dê derkevin ku şolekî bikin. Heke hema yê çû medresê dê çit yê dî jî yê bi têlefonê ve Facebooka ve û vica van ew ê cewî ve. Wekî dî haş malê şolî ew ê nemaye heke ev qeyran e bi ser me de bêt û bi kêşit Ev cihêlê di vê gavê hemî dê şapilin, vê cayê çi dikin, yê direvin çine xaric. Ê neşên vêrê çi şola bikin, neşên xwe xudan kin, bi kêr çi şola nayên. Yanî medrese hebit dê çine medresê, medrese nebit xwe bi kêr şolekî nayên. Em ne tosa bûn mamo. Bi Xwedê wekîl em ne ratosayên rez ba, bîstan ba, çep ba, felahet ba yanî heta maz ya tu min dibînî min digote dayika eyalî ji berî nike. Wextê mazî derdiketin ez çûme mazî heta Ta bal ji dara ve nediman me mazî kirin. Me gihîşt kirin. Me kezand kirin. Yani me jiyara xwe derbas kir bêy mûçe. Vê gavê ev cihêlê vê gavê heçê teîn nebû li erdekî û mûçe nebit neşit xwe xudan ket. Neşit bişte ber pazî, neşit bişte ber heywanan, neşit rezekî danit, neşit felahetê biket. Yani ena bijme te jî hemî bes bi xwedê du pişk û sê pişkê cihêlê vê gavê kir çi şûla nayên. Mam ha nike jî rese tiştek. Tu nike jî va şolatgehî ew ê te berî nike gotîn. Vê gavê ez ê bi dikanê ve mijîlim heke ez vê gavê jî min dikan nebit dê pazê xwe dan kem dê heywanî xwe dan kem heke mûçe nebijî îhtîmala min minet pê nebit. Bes vê gavê min dikana heye ez ê li ber dikanê îdara me jê tê dikana li derê xanî yanî dikan bo min rehettir e bo vî emrî çunku min gelek teaba dîtî min gelek feqîriya dîtî. Min gelek zehmet û nexweşî dîtîn. Vê gavê ez pêdivî mirtahiyê me. Yanî tu bi çi heqîqetê vê gavê ez pêdivî mirtahiyê me. Û çem û raz hewenîn in nûke. Me vê gavê jî me rezê tey me du rezê tey û me çemê hey. Bes Hewe çi nav de heye mam? Me hijîr, bahîv, Rezê wekî diyê tirye, tirye reş ew yê behs xeberî reş û zer e û hijîr û sêv û bohîv jê di nav de ev reze ne. Bîstan jî me eve çend sal e ke ew bû me yê ber de me ma me bi dikanê ve heke heman bîstan jî me yê teyn belê ye. Û her tu sex bêriya we dike yan êkê dî heye harîkariya te bike? Ne ne hema vê gavê hema li wê ne ez sex bêriya wan dikem ne kes hema tirî dê pê ve em dê çîn jê ken xwîn û Û em çi sexbîriyê jî jê nakin. Hema têra xwanê pê ve tên, em namizeytên, em nafiroşin. Avdan, yanî sexbîrî pê divêtin. Rezê dê me ne ya avî ye, wê tu dibêjî bîstan e. Em dibêjine wan çem, bîstan, ew avî ye. Me yê hêlaya dê me em na av dayîn, em rezê dê mê dimayîn, ev ê bahîv û hijîr û tişt nav da û şîn bi tirî det, hijîra det, bahîva det, hema em çinîn û dixwin. Belê. Xala tu jî harîkariya wî dikey eku çinîn tişta fêqî. Eh. Tu çi harîkariya wî dikey? Harî çinîn û harî tînan û kêşan hingî seyare nebûn hema mila bû hemî tişt mila bû. Nûke û nûke? Vê gavê seyareyê teyno em nakeyn me yê di ber dayno. Hema em ê li mal me pal da mala em ê pîr bûn. Xwedê emrê te dirêj ket xalet. Ez gelek pê xweş bûm hewe demê xwe da min û ez memnûn a hewe me hewe em mêvan kirîn mala xwe. Mamê Mamê Ebdurehman û xaleta Husna ez gelek pê xweş bûm hîn niyasîn. Em jî spasiya we dikin û xêrhatina we dikin û em jî memnûnê te ne ku ev çav pê kenel gel me kirî û ev zehmete kêşayî hûn hatine vêrê bi we jî zehmet e, bi we jî tabe, hûn jî diwastên, hûn jî derdikevin, hûn jî digerin vê lîqayê, vê çav pê kenel gel xelkê me bikin. Em jî memnûnê te ne û spasiya we dikin. Emir dirêj bî înşellah mam. Spas bi te jî xalet. Razî be gelek xêr hatin ser çava. Mam tu di gel me yî em diçine nav gundî sekine hindek mala dî hindek mirovê dî sekine jê rewa çawa ye. Dikere. Kurdistan ya rengîn e, hemî mirg û kanî ne. Kurdistan ya rengîn e, hemî mirg û kanî ne. Bila dinya bizanî, bila dinya bizanî. Behişta serzemîn e, behişta serzemîn e, behişta serzemîn e, behişta serzemîn e. Ev qaza sê birêt qaza yê li gundî. Vêca ê xudan dikin bo hem bo firûnê jî û şoleka din jî meselheteka am me ya pê hey. Cemaetê li behiya li seredana li qerebalga digote me ew çi qazin we xudan kirî. Min got ev du sal e ez ê bi hikmetê ve tasebû gundê me çênekirin. Me qazê xudan kirîn Seyara neyên xoş bin hema bîna tasa me îstîfadeyê jê dîtî. Wêca hema dikenîn dile xwe xirab di. Min gotî gotî wila baba te bersiva axivna me da. Min gotî sê bir min got madem hikmet eve du sal e ez ê pê ve tasa bo gundê me çêneken. Me qas xwe dangî qas şev û rojê ser şari'î hema bîna tasa seyara neyên xoş biçin û em mirtah bîn. Hema dirist e. Bike hat parêzin. Min hosa bersiva wan da got ew çi qazin we xwe dangî. Kurdistan warê ciwan cihê cutyan û palan Kurdistan warê ciwan cihê Çanî mam. Te ya xwe kar kirî. Xêr e înşallah. Baş înşallah. Çanî başî. Mam te gelek xwe ra pêçayî can. Te karê xwe canê kirî. Çi mesele? Xwedê ez xwe qedîma min, ez xwe heş paqijiyê û keşxê dikim a rastî. Erê wala. Yani çi münasibat nîne ma Ne wala ne çi münasibat e. Babu münasibata tu çil xwe dikî ma me gava adiyet. Münasibata heke ez minasib ser ala me yê ala destê min serê serçem ki etlaqî. Yani diyar tu dawatî. Şole. Ya diyar e ma. Erê xwe dest heş dawata dikim gelek. Baş e mam dawata vê gavê jî tu her wekî berê ne. Yani gelek ferqiya dawet vê gavê û yê berê de heye. Ferqiya vê kême vê gavê bûne modelê seyara û firqa û qa'a û ewa diya. Berê dawetê me tosa nebûn. Berê ev min li gundê heye serî bûn wê gundê me bû da dawat. Dawata kurê min aniya kurê muxtarî aniya bira êkîş me da bêjin baba herine vî zêwkî û herine benda û gebalaskê û şirtê û dawdî û xilbîşî bêjine muxtarî sibayî dawata kurê min e. Ew da çike de rabit her Her evî dizanî di gundî de halê kê xweş e sîlaha kela û bergîzê tu kê dilawin her gundekî neh deh zalimek de xulêk den dayne ser dawata evî kurê me li gundê zivingê sê şev û sê roj dikine dawata bi zax û dihol û zirna û ma wekî vêga deh deqe biçine qayê ez çarê zalimê begî neke der cihêlekî wisa xwe dane pantarî xwe li van hûr kîre hûr kîre em li ber me jî xelet dikin. Yani bu te xoştir bu sê roj sê şeva tu ne te'bî ma. Ne û hemû tawa tiştê xweş ma te'bet. Nike vê gavê bu te nexweş e kêm e. Erê bi xwedê ki ne zawq tê danîne. Zalamê bergîz gelek man di sorê berê dawatê berê vê gavê gelek kêm in. Yani nîşe dawatekî xerê tu du mirov dersûk nabî cilkê kurdî berzanî min şem ke çi dawatê bikin mamê. Rast e. Wextê tu çiya dawata tu serçemkî girî? Ebed ez serçemkî negirî me dawatê nakim. Yani tu navdengî Ebed maruf im nema ez ekez bêrî nabim serçemkî negirî vî menteqê xirê yani bi îla selam bêt şte ser serçemkî. Maşallah manê karê te yê lawe û yê pêça te can e. Gavê yextê dawatê ev cihêlê çin serçemkî digirin dawatê te 3 4 5 qat. Ez çim sê çav sê roj serê çem dawatê bigirim milêkî milêkî venebit. Wê rast. Ev jî şertê xwe tên ev jî ama navsomanî ne. Mam dahata te ya çav dahata te. Te dawata xwe jî dawat kiriye yan ne? Min ev xwedê erê wala babîra me dê baz çawadên me dawatê tosan nebûn ne. Wextê dawatên me tîngê de bûn wextê nekso miletê Kurd ser me de hatiye mişekî bêzawq bûn hema tarî tedayî hema yê veguhastî bû me înoyne dixwanî ve û zêdetir ne. Yani hewe dawat Zawqê me xweş nebû hingê. Erê wala hingê jî çi xweşî me nedît wî wextê jî 77 bû 76 bû tîngê de bûn. Û te niyasî ew te bixwîne yan? Wala kiça me ta min e, babê pismamê babê min e û xwîna min e û gundiya min e. Ez kurxalê wê mem kiçxal û kurxal im. Xwedê we gerek keyf xweş ke. Mam eva razî te he? Belê ev jî bîstanê min e. Bîstanê te. Belê. Belê. Te çi dikir vê gavê nav vî de? Xwedê em ê binê Muxtarê gote me me em ê binê qoekê rast ke me gunî dewa cinekê çêkîn ser xêrê. Çi ne nav de? Xwedê keyfa te ye. De Allah, da biçin. Kurdistan warê ciwan cihê cutyan û palan Kurdistan warê ciwan cihê cutyan û palan Desta ji te berna Hêla bêaqil e. Bes wextê mirov gihişte astekî 50 salî û 60 salî her xeletiyeka biket dê babo filan ket wellahî dan emre heq nebû ev şûle kirî. Vêca dawa jî ya cihêlan e. Tu bi çi heqîqetê ya şebaban e ya cihêlan e ne şehnê pîremêran e ku li emrê 50 60 saliyê. Heke bi Xwedê min hin dawa tê kirîn ez hindê reqisîm bes hemî bes min hêla ku ji ber dan emrî û êkê gunehê jî. Êkê yanî dibêjin gunehe jî ya duyê jî ez dan emir bûm. Min got tiştekî kêmasiya kirête bû min. Ez li vî emrî û serê spî û rîhê spî dawatê bikem û bireqisim û xwe pilavêjim. Ji ber vê çendê. Mam tu nabînî ev axûnê tu îşte girtin. Dero gote bijim pişt dero goya xwe bide. Erê erê ew min rast xwedê ez ew teqrîben emrekîn sê çar salkê ku belkî ji mastir bin. Bes ez xwe pîr nakim hindî min pê çêbit. Çiko kesê pê min net pênîne. Dil pîr nabî tamam. Dil pîr nabit û hindekî ji bin hele xwelî serê wala pîr bû yarê çû vêca min bişin bijim xwelî serê ne wala baba ne xwelî serê baba wala hêle. Usta usta cantin. Ja em bêjin muxtarî ji xwe peyt ke pîçekî xwe ew dike nav rastî her rojek rojek e bo însanê dan emir û vêga vê rîspiyê gundekê û muxtarê gundekê vê silo bêne bedilkirin ne her ser ew tirê bit wekî cihêlînê bit û vêga vê bo keç me dest nade bes vêga vênê bite dawata kurê pismamakê min bo yê kya kir ya kir çim ya wî nekir bo te bo çi bo min nekir bawer ke şeş hêva carekê berî 15 sala me dawa nekir bo dawata Birazayekî wî êka nebû. Got mam te bo xirakê te biçû bo min nekiriye. Pa bi Xwedê wek tiştekî te rabû mam min rabû te jî. Kem Xwedê min şî germ bû hema bo xirakê heta ez mirim. Mam lê venabûm îlac. Heke min kir. Heke te hema ez î diristim hema. Divê tu bî dahate serê çemkî. Bila wade bit. Wade bit. Çî gava te caba mam xirakê ez î me. Nûke em diçîn Mamê Selam meşruekî ava kirî ew jî dewa cin e demirîçka li xudan ket lê hêşta nîvî nebûye yanî hêşta çêkirinê de ku dê çêkin nûke em diçîn sehkeynê gel mamê xwe ka dê çawa bîtin çawa nabîtin. Ev e nûke çi kar tê de dikin mam? Xwedê ev e karê nê tadîl ken vê gavê binê wî. Nê tadîl ken piştî tadîlê nê lebix ken piştî lebixê nê binê wî sab keyn. Mam heke em behsî proje hewe bikin. Belê. Proje hewe mesaheta wî çend e? Mesaheta wî 75 mître dirêj e. Û firehî? 12 mître dê fireh e. Yanî têra çend diket hîn li Xwedê teqrîben 12,000 mirîşka diket. Xwedê quwetê. Tu wasî ha? Xwedê harîkar bît inşallah. Kerem ke me باغ ve ka şûlê te çawa birêve çitin. Kerem ke were vîrexê. Were vîrexê. Were cano, were cano, were Were kerem ke were. Alîkariya me bes ziyaret heye. Yani çi diketin ziyareta? ست تقريبا أنا حفظ صلاة ببرامبر هما هاش ناحية بامرني وحتى تقريبا حدود ناحية مانجيش كيجي ببرامبر هما شو وقتی بي ساعتي كي شوي دوي شوي بي سي شوي بيتن مستمر زيارتات كل ما چند سالة ولا حتى انه کسی که جهری کاری نگی نش محافظه و نش قایم مقامی آمدیه و نش لقا آمدیه و نش ناحية آمدیه و کسی که جی چه خیلی گروج يعني حتى فكر جی گراج را جماعت سر مخبرات بنا من ده هاری کاری کن بخش که تشک دنیا تا خیلی کرد ببین خود من حتى انه که حتى انه که اشتر الحمد لله شكرا بس بو طبعا يوم مصرف اكيد يعني جالك مصرف جدا يعني هر زيارتك سايم تكليفي تقريبا هفته 8000 بتر سايم تكليفي حتى اتموتشم گراجا کاری خوش دست ده مثلا ساعت دوی شوی ده ایمان سه شوی چو اسبیده بیزور ما وقتی اسبیده زور از پول جميله که منش مش مثلا شولي دي خلاص بس الحمد لله حتى انه که لو قطیت انه خودی هاری کوره از گره بمرتاحم يعني از بایانکم کنگی دی جره که یا ربی خود نکرد که از می‌تونی بس از بایانکم کنگی دی کمر خود کردن که یک بتمار زیاده که کولا. يعني هد از يعني از گرک من به خوشه و از بچمو. چه جاجی من نگوت یا ساعت دوی شوی آن سه شوی بو چی بود کنه يعني ابد. اگه تو گلمه بیا بید مالام دو مثلا خیلی تلفن میتین يعني گره بیام چه تلفن خم قفل که. هو جانا که تو کارید که دی زحمته. گره جاجی سیقی وال نب خودم و تلفن تو کن سپیده اجید بینم زر پده هره. ورجا من هنده جرو دو بیگ مرن. ورجا خل بیشی بوم سمایل خودش راضی مربوم هشتام زیاد ساعت سه سپیده چون هفت و نیم تصمیمی آخه کرد از هشتا نام خلاص کری که زیوای مربو او جی غربت بو خودش راضی. از شویراتون چون سر جرا دی هر مخبر زیویجی طبعا کاری مش دست دادن يعني چو ساعت دو یکی نیم هزار موا رجا دیا پاشتر عبدالله به عبدالله نبی بو نه سلام. خیلی بو کانی کابو. ایوار با از چون. تقریبا برای مغرب بو شویر جرا کدی دایکا علی نوری الارزی امری خود که شویر هادمش کنی که چون معرضش بیش اصلا که چند جگ دیره. تقریبا ساعت 12 شوی که شوی هستم. الحمد لله گوتی جارێکی گوندێکی وەکی گوندی me گوتی بخۆ me مەڵات گرتن بۆ هەیڤە ڕەمەزانێ. ولو جاميرك جي قلت جنگا خوب خودي ما فيتا مالاي معزوم كاين بس قراني ما تشني قلت جامير خودي ما كادي بينا خودي سهل كد ان شاء الله هم مالاي بينا شيفي قلت باشا قول مالاي حن مالاي جامير بو يلا خوش مرو مالاي متدين بو. قو اینو قلت والله چه حلو شيفك خوش فطارك خوش بو چكر قلت والله شو نجدر بطون قو هندا بول هندا سي شو درهم قلت دينو بتشوفوا كيمات كلها كده قو هو هذا اللي دو. قلت بوليتون هوتنا نيفا ميداني. گو جامعی گو مالا گو مات خانی تنی و گو چوان پارم گو دست خودی پاریتون هل گرتن. بخود قرآن و بی و که قرآن را که کرتن بین دو پرت قرآن دو. او دیکنن ولا مالا جی شیوا خو خارو چو. اغادن جنکای گو دی عبدی خودی گو چه گو قرآن پاری ما مالا ید بری. گو شده اینه که حد من نبا مالا مالا من وکی گلکی جامعه نه چاوی پاری ما بعد فلان و بیوانه همه بی بحث نکی. گفت خودی هم این مهد بحثی بکم نکم. گفت با کی باده بس امی بحث نگی گفت بحث نگی گفت سال شو زبری بود جایی بر رمضان و گفت امام سیدای معزوم نگی گفت من پر سیدای دزین مکی میجا سال نمی چه بیجین سیدای. گفت علا کلی کادی غف سال جیبینه. گفتی والله اینا سیدای باقل بر خود گفت گلی میرو گفت بله گفت خودت شکل دیکی و هی چی بو منا بجنه چه هیه. گفت نه نه ما چنینه. گفت نه خودی راستیه بجن. گفت خودی راضی بین گفت گفت خودی سید وقتی من پارت معزوم گفت گفت من هندک پاره هبو مکی به او تری دا. و شوی روزی پارت برزنه و کسی جی نهاد مالا ما شتزیات خودی بگیره. بجام چی بجن؟ گفت خودی راضی بس. ما باش پار وره نری نا قرآن خو. کانی پاره ناف قرآن دانا. معنا قرآن و نزکی في قرآن نوبن انا وجا رب العالمين بري مبدا القرآن وديانته وما بصلمانات يوم يعني هاد شيء بمجال جبر خدته والله بجوان شان خو يقول قرآن ما بت سيدا اره او شرمزار در کردن اره والله. ما گوتی هم دچینه سر برکه گل هر دو مامت خو. بله ما سه یا بی توسا جور داب چین و مجیشم. کا کری انشم به ما. ها ما گفتم مام خو پیش بی بعد دم دعوت بمگی از او پیگه درست. Baş e. Te. Pêro selam. Wala ev şolê diyar. Ev çend sêret pazîne? Xudê ev e em ev çendeke vêl mal e dibêjin şinîka berxit wanê dibûn yêdgêl aqarî serî. Ha. Yani hêşta ye? Ha belê hêşta. Ev ê te bixwe ye? Belê. Û çend te gotî? Xudê dewrî du sadeke hosa. Xudê zêde get inşallah. Hîn têne vêrê çerînin. Xudê ama vêl mal em vêrê çerîn wekî dî jî wê hel aqarî serî hepşev û roşîl aqarî. Bes tu diyawat. Ne me şivanê hey. Ha belê. Tu şîrî va çi lê dikey? Tu difiroşî yan bo mal têlî? Na wala em firoşîn. Hîn difiroşin va bi xwe jî? Bo xwe erê wala em firoşîn taban ma bo hekî firotinê ne. Ev çend yê mê ne û çend yê nêrin? Xwedê me. Yanî bi tir yê mê ne an yê nêrin? Xwedê me tiştekî dawa salê nekiriye bes nik me muşkîle nîne nêr û mêr ferq naket. Bo mesela bo warîdetê bi bi çi ferqa wisa naket. Eger bo zivistan hîndê kîrê çerînin? Xwedê zivistanê her aqar û ew diyê teyn wekî dî jî me û ka û ew dê wan cihê wan dirist ew dîne me çarê şejê nîne. Ev du sayê biçîkê gel heve. Bo çî biçîkin? Ma dişê ne dîfaa ken. Xwedê ji yê tengên mezin eve ji halên biçîk. Kurdistan warê ciwan cihê cutiyar û palan Desta ji te bernade Desta ji te bernade Ê xwe bû keyne qurban Ê xwe bû keyne qurban Çawanî? Çaba, selamet. Xwedê ji meşûlî. Bele. Ka di were xwe dest biçekî paşê. Kurdistan warê ciwan cihê cutiyar û palan Kurdistan warê Ji hajotina terekterê em hatîn bo mala Heciya ku navê wê Henîfa. Xaleta Henîfa tu baş î? Ez e baş im da Xwedê ji te razî Xwedê emrê te dirêj ket înşallah her sax bin înşallah. Xwedê ji te razî bît. Memnûn im ku te mêvandariya me qebîl kirî û tu dibû me axivî. Ji te razî bit Xwedê emrê te dirêj ke hîn jî gele bi xêr hati ser çava hati supasiya bernameyê we dikeyn gele bi xêr hatin ser çava bi xêr û selamet. Xwedê ji te razî bît xalet. Xalet min wisa zanî ku dibêjin tu sehbetê xweş dikî. Tu dibû me çi sehbet dikî? Xwedê ji sohbetê to sa ez nizanim. Behsê jiyara berê bike xalet. Behsê jiyara berê. Jiyara berê daçîne mizeytî. Ma neveyt mizeytî ne. Ev e mêjin mizeytî ne. Daçîne mizeytî. Da tîrê xwe li avê deyn. Da beyne miştaxê rayê xîn. Da hindek zelam da li nav rezî da çinin. Jinê ji du sê da li rayê ewî dikin. Da li avê den. Da hindek ben rayê xin. Hema jiyara me ev e bû. Û wekî dîtirê jî dayêne malê xwe, da şîva xwe lênîn, da eyalê xwe bi ser û ber keyn, da pazê xwe bi ser û ber keyn. Me hingê paz jî hebû. Û wekî dîtirê jî da eyalê xwe bi ser û ber keyn û mala xwe bi ser û ber keyn û eyalê me zelamên me dayêne me ji aqarî da şîva xwe lênîn û ca berê me zadê ewê dî lêna evê kurdewarî. Me tirşik dilêna û me birinc didan qut dilêna û me kutil dewk dilêna û îpirax me dilênan û hema ev hebû. Û te bi xwe te bi xwe çi kar kiriye? Yanî ji bilî yê tu samî girtî bêrî yan dûtin û tişta tu sa. Çûne bêrê jî me pazê xwe dot û me dikine aşîrka û me pişta xwe vedan û û em ji aqarî dihatîne ve. Ji aqarî ji çeko ji vêr em diçîn heta Dawdiyê. Hint dê aqarê me yê dûr bû ji gundî. Da pazê xwe doşîn û da keyne şîrkêt xwe da ênîne ve da keyne qazanêt xwe qazanêt xwe da da parzinîn û û da danîne ser kuçikî da şîrê xwe germ keyn û da danîne wî da ca rabîn çîn a ke me da çîn axê kolên bû bana. Da çîn axê kolên da avê bi me ava xwe milî tîna pava me ja dûr bû. Da şeş heft taneke avê bi milî kêşîne ser banê du tebeqî. Êk roj da? Het êk roj da, êk roj da. Me av nda cara ji nda cara ji xwedê ema dan dan me dike pa em nedikeşin ber eyalê xwe eyalê me hîr bû û em tinê jî bûyn. Hinde cara da êvariya da çîn axê înîn axê beyne ser silal. Şeş heft tane ket axê da bi milî beyne banî. Da av hêlîn bû roja paştir. Hewa ax bû çi bire banî? Me banê xwe pê rad dan. Me pê re dan da havînê biçi serbanê min nivîn. Her roj şeva pê re da te gotî? Ne hema me carekê. Kêşa. Me carekê pê re da heta payîzê. Heta payîzê me pê re da. Û ji payîzê pê ve jî panê bûne baran û tatin û befr tatin û wekî dîtirê jê me da çek çeka xwe banê xwe werkeyn da banê me nepeqit. Da wextê gêranê û alê zalam hatine serban heke baran ta da çin çerxekê diya dalê den da bagodanî ve nerabit da xanî şidiyê da bam şidiyêtin. Ya bi zehmet bû jiyara berê gel. Geleka bi zehmet û wekî jî zalamên me çûne qarî dara çûne çilî çilî tîna rîsî tîna neve pazê xwe bi ser û ber dikir. Ema jiyana berê hasa bû xwe dikir. Û te jî harîkariya zalamê xwe kiriye? Heke min ez giheşt min harîkariya wî dikir. Çi harîkariya wî dikir xwe? Hema pas min bi ser û ber dikir li mal, min çilî dana, min kotant malê. Osa me bi ser û ber dike ke zalamê me li mal nebaya jî daçîn çilî danîn harîkariya ban ew şûla zalaman e. Da çilî ber danîn û pazê xwe dakeyin û venêrîn kay dirist hey dirist nîne key dirist ba da dakeyin û dayîne silan. Dayîne silan şîva xwe dirist keyin û dayîne eyalê xwe eyalê xwe bi ser û ber keyin û danivîn wextê nivis nabû. Ema ve bû xalet gurî. Xaletê Xaletê kerem ke were tu jî. Xêra te heciya. Xêran dar bî, Xwedê ji te razî bî, Xweda te xêra be. Tu baş î, siheta te? Elhamdulillah, hema hîn sax be. Te bo ji zîka xwe nîşa me neda. A? Te zîka xwe nîşa me neda. Min bika bez hatime bêrê. Ar bike. Ê tu dê me çi bêjî Xweda? Dê me ji behsê jiyana berê bike. Dê çi bêjim bo te? Man Bes jiyana me ya berê bike. Ka me çi jiyan dikir, me çawa bi rê ve dibir. Tarafekî ba xweş bî, şêkî jiyana xweş bî. Ew yê xweş çi bû, yê nexweş çi bû? Şol bî û hemî gava hemî gava nat rastiyan û şol bîn û xizmet kirin û şol kirin çûne aqara çûne bêre û çûne dirîne û hemî şol dike. Ê vê gavê ya rehetiye belê dilê alemê neyê rehet e. Boçî xale temiyê tu wî demî we dibêjin? Hema wisa jî bi qetiyê belê bi Xwedê hema bi gavê alema ne ya rehet e ştî berê ya ê min nîne. Berê mirovanî pitir bû. Pitir serek vet hat Pitir bî ere wala ma ne ham ne li vê gundê bî em gundê heye gundê serî. Hemî gava ku gudî pey be şolek ba pey be dike xizmetek ba pey be dike pey be çûne Bêra û çûne dirîna û çûne harîkariyayê ku didkêr û û rehma berê pitir bî. Xwedê biga bê yek hinda bina de te yekî ji xwe ha ne hê bi Xwedê. Belê xwe ev çi te? Ji mama min e. Belê pîra Zeynebê ye. Xwedê ji te razî be. Ê xalet ev çi ne te bi me înayn? Ev e mêwêj in û ev e gûz in û wê tekezan in û wê teydî tir hijîr in û bayîv in û. Ev ê te we ne? Ev ê me ne. Ê me bi xwe ne. Xwedê zêde ket îşallah. Ev e çi ne? Hijîrê te şekirî? Ev hijîrê min zeytkirî ne. Ewa bi zeyt ken. Çawa çê dikin? Ez nizam çawa çê dikin. Dê hijîrê xwe înî ava xwe danî ser kuçkî dê dikeka dûnî havê jê û heta kelek tê tê û dê hijîrê xwe berdeye nav. Dê berdane heta zengul kelê lê ser dikevin dê hijîrê xwe jê nîya derê heta nerin bin. Ger nerm bûn dê hema îne derê hijîrê xwe keye miskekê û patakekê bi ser rakêşî û helankekê danîya ser dixim nîsiyên. Hîn vê zehmetê ben û hesab sanayê dixwim. Xwe xwe afiyet bû me çekên bo dixim şî te wî dî wî dî. Heke me her naxwin. Erê wala. Ê xalet. Ser demê te têkeliya û digeliyê dewrûberê tu. Gundên me bên behiyek çêbiba Taziyey ba Xwedê neke çûne behiyê to ev ta neyên me dawata her wesa seredana her wesa tatin û çûn. Eh zêwkî bîn û bendî bîn û geberastkî bîn û û hindî hatîne bî rexî hema çine şirtê û erdê tosa qewîna çine we gunda. Ere wala. Xalet bo me behsî dawata berê bike. Dawata berê gel yê vê gavê çi ferqiyek heye bo te? Dîtina te? Dîtina min dawata berê xweştir bû. Xweşiya wê çi bû? Yanî. Xweşiya wê dilê xelkê xweş bû. Dawat xweştir bû. Yê di vê gavê ne. Vê gavê çi xweşî tê nîne û alemê. Vê gavê elesas berê dabêjin dawata kurê filan kesê ye. Da gundî hemî agedar ken dabêjin keş mal neçe dawata kurê filan kesê ye. Û vija da li va gunda jî dagerin xelat birin. Cara gotê qemîs dibirin, kefîk dibirin, qemîs dibirin, digêrandin bo alemê. Da bêne ser daweta kurê wî. Da agehdar ken filan ne rojê daweta kurê me ye. Vêca xwandî mat hatin. Çend ev gund e, hemî cemat bûne gundî. Ta ne gundî. Ta ne gundî wê şevê daçin daçin xenayê ben. Da xenayê ben wê şevê da ser spî mîn tel wêrê gel belbîkekê diya û da mîn nel wê da serê wê xena keno destê wê xena keno heta spêdê spê da rabin serê wê şon û heta li gundî jî dawata wan firê diket û çûn. Gel ji gundî derket ban da çine bêdarekê hemî pêk ve dalê kom bin heta xilas bûn. Heke xilas bin ku di firê kevin da cotkekê tifenga havijin eyn ku ev em firê ketîn. Em firê ketîn. Û daçin. Du jinik dan arînkê bêjin, du da vegirin, du da bêjin, du da vegirin heta digeheşne wî gundê ew gundê Bîklê. Heta digeheşne. Gundê we kî bûn ev berniyaz pendê ku ev tişta digotin? Narîn ku. Xwedê ew ê mirîn ew nemayîne. Erê wela ew ê mirîn ew nemayîne. Xwêk jî nemaye. Erê wela heta digeheşne nêzîkê gundê Bîkê da cotkekê tivenga havêjin Elesas ev em nêzîk bûn û yê tu wê gundê jî agehdar dikin ew jî êkş mal neçû. Ew da tivenga havijin û yên me dihavijin, ew dihavijin û yên me dihavijin heta digeşne di gundî de. Heta digeşne gundî de. Da ji dewarê xwe ne xwarê û da daweta xwe girêdan û heta acê bîka xwe ser û ber dikir û da ram bîka xwe siyar ken û û da careka dî rê kevneve û da careka dî careka dî êne gundî. Zewqekî gelekî xweş bû, tam bû. Gelekî xweş bû. Û sê şev û sê roja Daweta bi dihol û zirna bû û dikir. Daweta wê. Daweta wê bî. Daweta wê. Tu me behs daweta wê bike paşî bila ew bijî. Çete bi gunde ew ê dî bendî bîn û zêwkî bîn û heta kurê me û beroşkî û ew ê cano jî ev ê ba merdê hat bî ew me tabî diholê zirna digot. Çend roja Dawa bê heşme bireka mirova li mala wa bî. Vêca da bi şevê re aliya keno da sohbetê keno da kenon heta derengî şevê. Sê roja dawa dibî. Şêrê pê be herekê da çita mala xwe. Gava sê roj temam bî herekê da çita mala xwe. Ev e bî. Dawata wê bî. Ka tu min bêje xalet. Bîkîniya te çawa bû? Ew ê behsî dawatê kir, tu bû me behsî bîkîniya xwe. Ma bîkîniya min jî ez li gundî bûm û zava jî li gundî bû. Veguhastina te çawa bû? Çawa hewayê ku dinya sê? Min jî hema el dewarî siyar kirim û el dorê gundî zivirandim û û ez hîna me mal. Ew bo çi we dikirin dor gundî zivirandin? Edet e. Yanî bes edet e yan hema tiştek bû heye? Ew edet e. Hema bijî edeteke wala çi ji bo nîne. Erê wala. Û te mamê min niyasî yan ne? E pismamê min bû. Xwedê pismamê min bû. Te dil ser hebû? Ne xwedê min dil ser hebû bes para ma rizq bû. Rizq bû? Erê wala. Û wî dil ser te hebû? E wî dil ser me hebû bes min dil ser nebû. Bes pa rizq bû. Rizq bû. Kurdistan warê ciwan cihê cutyan û palan Kurdistan warê ciwan cihê cutyan û palan Desta ji te bernade desta ji te bernade Ê xwe bû keyne qurban Ê xwe bû keyne qurban Ê xwe bû Şitkey mam. Başî? Alê te? Emir dirêj bî. Ev çi deste da? Ev cifte ya. Hinek bêjne qurma hinek cifte ya. Di çiye nêçîrê? O dîna wala ma diçime vê qorî min ku da çi heywanet neyne min heke. Aha, ma hene heywanet. Ay wala heywanet. Çi hene? Gurkê hey, berozê hey. Ya. Heywanet varayet hey. Ev de hişkî ve tu de kî ve çi? Ez xelkê vêrê me. Bele. Ev jî mala kurê min e. Erê. Çîne vêrê. Çîne vêrê bi sere dan. Diçin defa bêhnekê. Ez diçim aqariyekê xwe de. Bele. Gel te bêne aqarî. Xwedê aqarî heta mala şolê we ya asane bi tû neşên bêneke erê wala hema da pêk ve çîn û. Dê çi aqarî te şûrek wî rê heye an? Na wala min diçim sekeme aqarî sekeme bîstana û. Aha yani wisa dibiçek ceyê xwe gorî. Ez dişêm destekî ji xwe bes tû neşê. Ne nîşan de ka çi hawin. Amaye. Yekî şo bigire da ez bêm. Fîşek ber ne dest xwe nexiye ber. Evê dê holeke. Ew kaşî wê çû cê xwe bike vê heke cifşek ber nîne. Ev ber nîne? Ke ber? Tu neşê pavê dê milê te êşînit. Ya sosa destê min gire tu ji harî min bike. Wasa درست. دست خو پفجا اوه. آوره؟ اه چونکه که ده. دانه سر شدی. اه صحت خوش. Ne te xweştir. Çi dikey mam? Çi anî? خیر هاتی سر چرا Tu çi dikey? نه بایی مشکندن خدا هستی جرس خیلی بیت بو Ev bû ne? بو من ابو میبونم خدا خدا هستی Ev ê tewa bixwe ne? بله من خونه الحمدلله Mam hewa hewa raz heye çi bû? بله Rast ew heye. ما رازي الحمد لله رزق ما بالصنع هاي رازي هاي هجري الحمد لله ما بيش Ev direzvan kat çi avaş dikîn ev? Çi jê dikîn? هذا اه اه شو نشتي Ev çi tu pêş dikînî? وصنع Ev hêşta êkê dijî dişkîn te ve ma ne? ها Hêşta şikîn neve heta ve derke. لا لا ما خلاص آه بخو نمی چه ناف سورا سه چهار هیوا امی چه ناف منطقه آکری سه چهار هیوا از مای ملویره اما نخله چه ناف سورا سه هیوا ما ملویره سه هیوا ما ملویره و او زبو چرمو را اما اما خود قطان حتی پیش با هفته پنج و نفسه کردا کردم من چون متوی خود موردتم چون دوگه مدینانو. Seke mamê min çend qedrê me girt pişo jî narên te xwe. Be çend mam spas bû te. Dişta razî bît mam. خدا آوا گلب گرد. گلب خیرات Memnun. سرچاوه ها Bravo mam. خیر خدا آوا گرد. سرچاوه Navê hespê te çi ye? Rahat? Te ev nave çawa da Nasir? Navê Xudanî Rahat bayê te jê kirî? Ê wala navê Rahat ser vî nayêt. Sayê can. Bînere navê wî kiriye Rahat. Navê hespê xwe kiriye Rahat. Belê bîneran. Ev e bûya ev care me diviyayî nîşa çavê hev bideyin. Nûket gel vî hespê. Ev çi diket? Di xatira xweş hewa xwazim. Hêviya min ew e hewa demekê xweş gel me boran bîtin. Pêviya demekê xweş xatira hewa.